Oh, jadi kalau apo bisa dah tu yo? Paketean batang-batang sado. Ai lah, mano ka bisa lah. Buliah batang kaladi ko bisa dah paketean ko. Bisa lah. Iko kadang dulu tu, kadang batang rumah. Gitu lah, onde. Baa kalau batang diketek nak? Misalnyo kalau di batang gadang dalam rumah urang, bisa ajo dah tu. Bisa lah. Iko lah karajo awak. Batang macam bisa ajo dah tu. Macam-macam bisa. Jadi hargonyo mamaha dah yo. Kalau ndak piti, jan lah. Iko urang bapiti, hobi-hobi ko. Ndak bisa, urang biaso. Titi 10 ribu, mah talok iko. 400 juta deh. Bali pot je lah, bara kan. Ah, lo dari hargo rumah lah dah. Mahal lah, eh. Itu latak di meja rumah kan. Yo, bara tak kalian je rumah. Ko hargo rumah bara. Ah, itu lah. Naiak lah hargo rumah. Wak tanyo lah dulu ka urang rumah lah dah, yo. Mano nanyo. Lah mano nanyo, ah, kamari. Susah lah nanyo. Sampai aponyo, yo. Yo dah. Lah. Ko ka kamari lah. Banyak. Mali ndak. Tanyo banyak. Tang bacang lah sudah baketek. Sukses.